día acá en Bike Repay vamos a ver, nos llegó unos materiales. A ver, nos llegó, claro, nuestro pedido de Bike Repay. Ahora tenemos cuenta de Facebook, vayan a visitarla, también nuestro contenido en YouTube. Así que vayan, denle like y suscríbanse. Tenemos una cámara 2.75, una cámara de moto rodada 2.75. También dos latas de aerosol, una lata de aerosol de turbo rosa y una color crema. También nos llegó un forro para chicote blanco y unos dos rollos de cinta, dos rollos de parche y un asiento de estos esponjositos que te ponen a la bici. Me llegaron dos asientos, uno negro con gris y uno blanco con flores. Y dos cajas de parches enteros. Y varias cámaras del rodado 20 y 26. Esa la vamos a poner acá. También nos llegó una cadena de bici de la marca Maya. Nos llegaron 4 paquetes de cadenas de la marca Maya. Este tipo de cadena es para las bicis que traen cambios, y estas otras verdes son para las bicis que no traen cambios, como las BMX. Ponerlas acá. También nos llegaron unas varillas de carretillas como esas. Están allá. Una blanca y una rosa. Llegó este desviador trasero de la marca Shimano, como la pueden ver. Nos lo encargó un cliente. Lo voy a poner. Aquí tenemos otra cámara para moto, también del rodado 2.75. Y un par de puños para manubrio de bicicleta, uno rosa y uno azul. También nos llegó este eje cuadrado con tazas, así aquí como lo pueden ver. También es un pedido de un cliente. Y también tenemos cámaras de bici para rodado 24. Cámaras de bici rodado 24. También tenemos una mazorca de rueda libre, que es olor dorada. Una mazorca de rueda libre color dorada. También unas tazas de la marca Neko estándar. También tenemos un sujetador para poner así canastilla y así accesorios. Ahí tenemos una cartita de los Reyes de Dragon Ball. Creo que ya la voy a usar, ¿verdad? La voy a usar. Esta la vamos a poner. Nos llegó un eje trasero largo negro. No nos llegó solo uno, nos llegaron varios ejes. Estos como aquí se van a caer, pero los vamos a poner acá. Nos llegó un poste para manubrio
para bicicleta Over de la marca Mago. Se lo pongo acomodado por acá. Más cámaras y más ruedas libres, más mazorcas con rueda libre, doradas. Llegaron más. Y cámaras y una bolsa vacía. Bueno, eso fue todo, amigos. Gracias por ver este video. Fue todo lo que nos llegó. Varios son pedidos de clientes. Si quieren ver más unboxing en este canal, estén pendientes. Denle like, suscríbanse. También chequen nuestro contenido en Facebook. Sé que les va a agradar. Y felices fiestas. Merry Christmas y hasta la próxima.